بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа ан-Надавис яздина «Къасасун-набиййин» цӀе йолчу жайни чуьра Юсупан дийцар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. 29-гӀа дакъа. بين يعقوب وأبنائه. Якъубна а, цуьнан кӀенташна а юккъехь хилла къамел. Якъубна а, цуьнан кӀенташна а юккъехь хилла долу къамел. ورجعوا إلى أبيهم, шайн да волчу юха а бахана, وأخبروه بالخبر, цигахь шайн Юсупца лелларг дийцина, وقالوا له, цара элира Якъубе: أرسل معنا أخانا, тхоьца и тхан ваша а ваийтахь, وإلا, нагахь ахь и ца ваийтахь, لا نجد خيرا عند العزيز, паччахь волчера вайна схьадан дика хӀума хир дац. Я цигахь вайна дика болх хир бац, цигара вайна ялта хир дац. أرسل معنا أخانا, тхан ваша ваийтахь тхоьца, وإلا, нагахь ахь ца ваийтахь, لا نجد خيرا عند العزيز, паччахьера цхьа а дика болх хир бац тхуна. Цо тхуна ялта лур дац. وطلبوا من يعقوب أخاهم بنيامين. Якъубе дийхира цара шайн ваша Бинямин ваийтар. وقالوا, цара элира: وإنا له لحافظون. Баккъалла а, оха ларвийр ву хьуна иза. قال يعقوب, тӀаккха элира Якъуб: هل آمنكم عليه, ас шух тешор вара ткъа иза, إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل, хьалха Юсуп ма тешаш вара шух. Яъни, هل آمنكم عليه, ас аша дуьйцучух теша а тешна, шуьца дӀавоуьйтур вара ас и. إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل, хьалха цуьнан ваша Юсуп вуй, шух теша а тешна, дӀа ма ваийтара. هل نسيتم قصة يوسف, Юсупах дерг дицделла шуна? أتحفظون بنيامين, Бинямин ларван дохку шу, كما حفظتم يوسف, шаьш Юсуп ма ларварра? فالله خير حافظا, АллахӀ ву-кх дика лардархо а, وهو أرحم الراحمين, и ву-кх къинхетамечех тӀех къинхетамениг. ووجدوا ما لهم في متاعهم, дӀахьаьвсича, шаьш ялтанах дӀабелла болу и шайн бахам шайн мохь юккъехь карийра царна. ووجدوا ما لهم في متاعهم, шаьш Мисарехь ялта оьцучу хенахь дӀаделла хилла долу даьхний, тӀоьрмигаш схьадиллича, оцу шайн мохь юккъехь карийра царна. فقالوا لأبيهم, тӀаккха элира цара шайн дега: إن العزيز رجل كريم, и паччахь дика стаг ву, قد رد ما لنا, вай ялтанах белла болу бахам цхьаьна юхаберзийна цо вайна, ولم يأخذ منا ثمنا, оцу ялтанах вайгара хӀумма а ца эцна цо, оцу ялтанах вайгара мах а ца эцна цо. أرسل معنا بنيامين, ваийтахь тхоьца цхьаьна Бинямин, نأخذ حقه أيضا, цунна догӀу дакъа а цхьаьна дохьур дара-кх оха цигара. قال لهم يعقوب, тӀаккха Якъуба элира цаьрга: لن أرسله معكم, ас и шуьца ваийтур вац, حتى تعاهدوا الله, АллахӀаца аша дуй баалц, أنكم ترجعون به, шаьш иза юхавалор ву аьлла, إلا أن تغلبوا على أمركم, нагахь шуна тӀе шу кӀелдуьтуш долу цхьа хӀума ца Ӏотталахь. Нагахь шу дан хӀума доцуш долу хӀума шуна тӀе ца Ӏотталахь. Шу кӀелдуьтуш долу хӀума шуна тӀе ца Ӏотталахь. وعاهدوا الله, ткъа цара АллахӀаца дуй биира. وقال يعقوب, тӀаккха Якъуба элира: الله على ما نقول وكيل. АллахӀ теш хилар тоьаш ду-кх хӀокху вай дуьйцуш долчунна. Яъни, АллахӀ теш хилар тоьаш ду-кх вайна. وقال يعقوب لبنيه, тӀаккха элира Якъуба шен берашка, шен кӀентаршка: يا بني, хӀай сан кӀентий, لا تدخلوا من باب واحد, цхьана кевнегӀула чу ма гӀолаш шаьш Мисар чу доьлхучу хенахь. وادخلوا من أبواب متفرقة, тайп-тайпана кевнашкахула гӀолаш Мисар чу. Иштта хьехар дира Якъуба шен берашна. 20-гӀа дакъа. بنيامين عند أخيه يوسف. Бинямин шен ваша Юсуп волчехь ву. ودخل الإخوة من أبواب متفرقة. Ткъа и вежарий Мисар чу доьлхуш долу тайп-тайпана кевнашкахула Мисар чу бахара. كما أمرهم أبوهم, шайн дас шайга ма-аллара. ووصلوا إلى يوسف, Юсуфан тӀекхечира уьш. ولما رأى يوسف بنيامين, ткъа Юсуфан и Биньямин гинчу хенахь, فرح جدا, чӀогӀа самукъаделира, чӀогӀа воккхавевира и. وأنزله في بيته, шен хӀусамехь саца а вира цо иза. وقال يوسف لبنيامين, тӀаккха элира Юсуфа Биньямине: إني أنا أخوك, баккъала а ша хьан ваша ву хьуна. واطمأن بنيامين, ткъа Биньямин паргӀатвелира. ولقي يوسف بنيامين, Юсуфан цхьаьнакхетар нисделира Биньяминца بعد زمن طويل, еха зама яьллачул тӀаьхьа. فذكر أمه, оццехь цунна дагаэха юьйлира шен нана а, وأباه, шен да а, وذكر بيته, ша жима волчу хенахь чохь Ӏийна долу шайн цӀа а дагаэха дуьйлира цунна, وذكر صغره, шен жималла а дагаэха юьйлира цунна. وأراد يوسف أن يبقى عنده بنيامين. Ткъа Юсуф и Биньямин шена уллехь виса лууш вара. يراه كل يوم, хӀора дийнахь ган йиш йолуш, ويكلمه, лиъначу хенахь къамел дан а йиш йолуш, ويسأله عن بيته, шен цӀийнах дерг цунна хетта а хоьттуш. Иштта шен ваша Биньямин шена юххехь виса лууш вара иза, ولكن كيف السبيل إلى ذلك؟ Ткъа муха дан деза техьа и? ХӀун некъ лело беза техьа иштта нисдалийта? وبنيامين راجع غدا إلى كنعان, ткъа Биньямин кхана КанӀане юхаверзуш ма ву. وكيف السبيل إلى ذلك؟ ХӀун некъ лело беза техьа ша и дан? والإخوة عاهدوا الله, ткъа вежарш АллахӀе йина чӀагӀо ма ю, على أن يرجعوا به معهم, иза шайца юханехьа цӀа дӀавуьгур ву аьлла, юхаверзор ву аьлла. وكيف يمكن ليوسف أن يحبس بنيامين؟ Ткъа Юсуфо Биньямин ша волчохь муха сацор ву, بغير سبب, цхьа а бахьана а доцуш? ويقول الناس, наха дуьйцур ма дуй тӀаккха: قد حبس العزيز عنده كنعانيا, паччахьо ша волчехь КанӀанера веана волу кӀант сацийна бохуш, بغير سبب, сацо бахьана а доцуш. إن هذا لظلم عظيم, тӀаккха-м и доккха зулам хуьлу, тӀаккха-м цунах йоккха харцо ма хуьлу. ولكن يوسف كان ذكيا عاقلا. Делахь а Юсуф кхетам болуш а, хьекъална ира а вара. كان عند يوسف إناء ثمين. Юсуфе цхьа механ еза пхьегӀа яра. وكان يشرب فيه, ткъа и пхьегӀа Юсуфас хи молуш лелош яра. وضع هذا الإناء في متاع بنيامين. Цул тӀаьхьа и пхьегӀа Биньямини тӀоьрмиг чу а йиллина, وأذن مؤذن, тӀаккха мохь туьйхира: إنكم لسارقون, къуй ду шу аьлла. Къола дина къуй ду шу аьлла. والتفت الإخوة وقالوا, юха а бирзина, дӀа а хьаьвсина вежарша элира: ماذا تفقدون, хӀун яйна шу? قالوا, цара жоп делира: نفقد صواع إناء الملك, паччахьан пхьегӀа яйна. ولمن جاء به, ткъа и схьаеанчунна حمل بعير, цхьа эмкал мохь лур бу. قالوا, тӀаккха вежарша элира: تالله, АллахӀах дуй ма бу шаьш, لقد علمتم, шуна хаа ма хаьа, ما جئنا لنفسد في الأرض, тхо лаьтта тӀехь бохамаш бан даьхкина доций а, وما كنا سارقين, тхо къуй доций а. قالوا, вукхара элира тӀаккха: فما جزاؤه إن كنتم كاذبين, нагахь санна шу харц луьйш хилахь, и кад лачкъийнарг шуна юккъехь а хилахь, хӀун бекхам бо вай цунна? قالوا, вежарша элира: جزاؤه, цуьнан бекхам, من وجد في رحله, шен мохь юккъехь и карийнарг ву-кх, فهو جزاؤه, цунна дуьхьал таӀзарна и лоцур ву. كذلك نجزي الظالمين, иштта бекхам бу оха зуламхошна. وخرج الإناء, и пхьегӀа схьаийцира, من متاع بنيامين, Биньямини хӀумаш юккъера, Биньямини тӀоьрмиг юккъера. فخجل الإخوة, ткъа вежарша эхь хетта сурт дина, ولكن قالوا من غير خجل, эхь ца хеташ элира: إن يسرق بنيامين, тамаш ца бора шаьш Биньямин къоладархьама, فقد سرق أخ له يوسف من قبل, хьалха цуьнан вашас Юсуфа а динера къола. وسمع يوسف هذا البهتان, Юсупан шена хезира и харцо, فسكت, делахь а, дуьхьал хӀумма а ца элира цо, ولم يغضب, оьгӀаз ца вахара и. وكان يوسف كريما حليما, хӀунда аьлча Юсуп кӀеда-мерза а, къинхетаме а, дика а стаг вара. قالوا, тӀаккха элира вежарша: يا أيها العزيز, хӀай паччахь, إن له أبا شيخا كبيرا, Къена воккха стаг ву цуьнан да. فخذ أحدنا مكانه. Тхоьх цхьаъ сацавехьа цуьнан меттана, тхоьх цхьаъ лацахь цуьнан меттана. إنا نراك من المحسنين. Дика дечарех гора-кх тхуна хьо. قال, Юсупа жоп делира: معاذ الله, я АллахӀ, ларде ахь тхо, أن نأخذ, лацарх, إلا من وجدنا متاعنا عنده, тхан хӀума шегахь карийна воцург. إنا إذا لظالمون, тӀаккха-м дера зуламхойх хир дара тхо. قال, Юсупа элира: معاذ الله, я АллахӀ, ларде ахь тхо, أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده, тхайн хӀума шегахь карийна воцург лацарх. إنا إذا لظالمون, тхан хӀума шегахь карийнарг воцуш кхиниг оха лаьцча-м зуламхой хир дара тхох. وهكذا بقي بنيامين عند يوسف. Цу кеппара Бинямин Юсупаца висира. وفرح الأخوان جميعا. Оцу шина а вешин чӀогӀа самукъа а делира. Цаьршинна хазахетар а хилира. إن يوسف كان وحيدا منذ زمن طويل, хӀунда аьлча яккха зама хьалха дуьйна ша цхьаъ ма вара Юсуп. لا يرى أحدا من أهله, шен охӀланах цхьа а цхьаъ гуш воцуш. وقد ساق الله إليه بنيامين, ткъа АллахӀа схьавалийнера цунна и Бинямин. أفلا يحبسه عنده, ткъа муха сацор вацара цо и ша волчехь? يراه, шена и сих-сиха га а, ويكلمه, цуьнга сих-сиха къамел да а. وهل من الظلم, зуламах ду техьа, харцонах ду ткъа, أن يقيم أخ عند أخيه, ваша шен ваша волчехь Ӏар, сацар? أبدا، أبدا, дера дац, дера дац. 21-гӀа дакъа. إلى يعقوب, Якъубана тӀе бахар. وتحير الإخوة, цул тӀаьхьа вежарий хьере хилла хьаьвзира. Цул тӀаьхьа вежарий хьайре хилла хьаьвзира, كيف يرجعون إلى أبيهم, шайн дена тӀе юха муха даха деза те шаьш бохуш. وفكر الإخوة, вежарша ойланаш йора, ماذا يقولون لأبيهم, шайн дега хӀун эр ду те шаьш бохуш. إنهم فجعوه أمس في يوسف, хӀунда аьлча селхана Юсупана тӀехула а цара лазийнера и, Юсупана тӀехула а Ӏовжийнера цара и. إنهم فجعوه أمس, хӀунда аьлча цара бала Ӏовшийтинера цуьнга, في يوسف, Юсупана тӀехула а, أفيفجعونه اليوم, ткъа хӀинца юха а бала Ӏовшийта беза те цара цуьнга, في بنيامين, Биняминан тӀехула. أما كبيرهم, ткъа иза вежаршха воккхах волчунах дерг вай дийцича, فأبى أن يرجع إلى يعقوب, Якъуб волче юха ца ваха дуьхьал велира. وقال لإخوته, цо элира шен вежаршка: ارجعوا إلى أبيكم فقولوا, шайн дена тӀе а гӀой, ала цуьнга: يا أبانا إن ابنك سرق, хӀай тхан да, хьан кӀанта къола дина, хӀай тхан да, хьан кӀанта къола дина. وما شهدنا إلا بما علمنا, тхайна билггал хууш долчуьнца а бен деш дац оха хӀара тоьшалла. وما كنا للغيب حافظين, я къайлаха дерг хууш дац тхо. ولما سمع يعقوب القصة, цара дийцинарг Якъубана хезачу хенахь, علم أن لله يدا في ذلك, цунна хиира и лелаш берг Делан болх буй. Цунна хиира وأن الله ممتحنه, АллахӀ ша зуьйш вуйла. أمس فجع في يوسف, селхана Юсуп бахьанехь бала Ӏийшийтина шега. واليوم يفجع في بنيامين, тахана Биняминан тӀехула, Бинямин бахьанехь бала Ӏовшуьйтуш бу шега. إن الله لا يجمع عليه مصيبتين, АллахӀа ши бала цхьаьна тухур бац шена. АллахӀа ши бала цхьаьна боссор бац шена тӀе. إن الله لا يفجعه في ابنين, АллахӀа бала хьоьгуьйтур бац шега шина кӀантана тӀехула. إن الله لا يفجعه في ابنين, АллахӀа бала хьоьгуьйтур бац цуьнга, Ӏийжор вац и шина кӀантана тӀехула, كيوسف وبنيامين, Юсуп, Бинямин санна волу. إن لله في ذلك يدا خفية, АллахӀан къайлена болх бу оцу юккъехь лелаш берг. إن لله في ذلك حكمة مخفية, баккъала а, АллахӀа къайладина цхьа хьикмат ду оцу юккъехь лелаш дерг. إن الله لم يزل يمتحن عباده, хӀунда аьлча АллахӀ даимна а зуьйш бу шен лайш. ثم يسرهم, цул тӀаьхьа хазахетар до цо царна. وينعم عليهم, шен диканаш ло цо царна. ثم إن الابن الكبير بقي في مصر أيضا. Цул тӀаьхьа Якъубан воккхах волу кӀант цхьаьна ву Мисрехь сецна. وأبى أن يرجع إلى كنعان, КанӀане юха ца вогӀуш. أفيفجع في الثالث أيضا. ХӀинца кхоалгӀа кӀант бахьанехь а Ӏовжор ву техьа Якъуб? وقد فجع من قبل في اثنين. Цул хьалха ши кӀант бахьанехь Ӏовжийнера иза. Бала хьегнера цо. إن هذا لا يكون, хила йиш йолуш хӀума дац иза. وهنا اطمأن يعقوب وقال, оццехь са паргӀат а даьлла, Якъуба элира: عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. АллахӀа схьабало герга ду-кх суна уьш берриг а. إنه هو العليم الحكيم, хӀунда аьлча хууш верг а, хьикмат дерг ву-кх иза. 22-гӀа дакъа. يظهر السر, къайле гучуялар. ولكن يعقوب كان بشرا, Якъуб-м адам дарий, في صدره قلب بشر, шен некхехь адамийн дог долуш, لا قطعة حجر, тӀулг бацарий цуьнан дега меттехь берг-м. فذكر يوسف, сих-сиха Юсуф дагаэхара цунна, وتجدد حزنه, гӀайгӀанаш, сингаттамаш карлабийлара цунна. وقال, сих-сиха алара Якъуба: يا أسفا على يوسف, ма кхоам бу-кх хьан, Юсуф. Ма къахета-кх суна хьох, хӀай Юсуф, ма сагатло-кх сан хьуна, хӀай Юсуф. ولامه أبناؤه وقالوا, цунна бехк буьллуш, цуьнан кӀентарша алара цуьнга: إنك لا تزال تذكر يوسف حتى تهلك. Хьо хӀаллакьхуьлуш тӀе валлал и Юсуф дагаоьхуш лаьтташ ву-кх хьо. قال يعقوب, тӀаккха элира Якъуба: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Сайн латкъам а, сайн гӀайгӀанаш а АллахӀега ялайо-кх ас. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Иштта суна АллахӀера шуна ца хуург хаьа-кх. وكان يعقوب يعلم. Якъубан билггал хууш дара, أن اليأس كفر, Делан къинхетамах дог диллар керстаналла дуй. وكان يعقوب له رجاء كبير في الله. Ткъа Якъубехь доккха сатийсар дара АллахӀан дикане, АллахӀан къинхетаме. وأرسل يعقوب أبناءه إلى مصر. Цул тӀаьхьа Якъуба шен кӀентий Мисар бахийтира, ليبحثوا عن يوسف وبنيامين, хьалаха шена цигахь Юсуф, Бинямин аьлла. ويجتهدوا في ذلك, и шиъ лохуш къахьега аьлла бахийтира цо уьш. ومنعهم يعقوب من أن يقنطوا من رحمة الله. Якъуба дихкира царна, ца магийра царна АллахӀан къинхетамах дог диллар. وذهب الإخوة إلى مصر مرة ثالثة. Цул тӀаьхьа кхоозлагӀа Мисаре бахара и вежарий. ودخلوا على يوسف. Юсуф волче чу а бахана, وشكوا إليه. Юсупе елхийра цара فقرهم, шайгахь йолу къоьлла а, ومصيبتهم, шайга боьссина болу бала а, وسألوه الفضل, гӀо дар а, дика дар а, шайх комаьршо яр дийхира цара Юсупе. وهنا هاج الحزن والحب في يوسف. Оццехь карзахъелира Юсупан даг чуьра гӀайгӀа а, цунна уьш безар а. ولم يملك نفسه. КхидӀа са ца тоделира цуьнга. أبناء أبي وأبناء الأنبياء, хьажахь, шен ден кӀентий, пайхамарийн кӀентий, يشكون فقرهم, шайн къоьлла соьга елхош бу-кх, ومصيبتهم, шайн бала балхош бу-кх уьш, إلى ملك من الملوك, цхьана паччахье. إلى متى أخفي الأمر عنهم؟ Мел Ӏан веза те со хӀара гӀуллакх царех къайлакхоьхьуш? وإلى متى أرى حالهم؟ Мел Ӏан веза те со церан хьал кху кепара ган а гуш? وإلى متى لا أرى أبي؟ Мел Ӏан веза те со сайн да ца гуш? لم يملك يوسف نفسه. Са ца тоделира Юсупе. وقال لهم. Оццехь Юсупа элира цаьрга: هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه؟ Шаьш Юсупна а, цуьнан вешина а динчух кхеттай шу? هل علمتم, кхеттай шу, ما فعلتم بيوسف, шаьш Юсупана динчух а, وأخيه, цуьнан вешина динчух а, إذ أنتم جاهلون, шаьш жехӀил долчу хенахь? وكان الإخوة يعلمون, оцу вежаршна хууш дара, أن هذا السر لا يعلمه, и къайле цхьаннена хууш йоций, إلا هم ويوسف, шаьш, Юсуп воцчунна. Шайна а, Юсупна а бен и хилла долу хӀума цхьанне хууш доций, и къайле юй хууш дара оцу вежаршна. فعلموا أنه يوسف, иштта билгалделира царна и шайн къамел деш верг Юсуп вуй. سبحان الله، هل يوسف حي؟ Юсуп дийна ву ткъа? أما مات في البئر؟ ГӀу чохь вала ца велла иза? يا سلام, ва сан Дела, ма тамашийна хӀума ду хьо. هل يوسف هو عزيز مصر الآن؟ Юсуп хӀинца Мисран тӀехь волуш волу паччахь ву ткъа? هو الذي على خزائن الأرض؟ Лаьттан хазнаш егге шен карахь ерг ву ткъа иза? هو الذي كان يأمر لنا بالطعام؟ Тхуна ялта ло аьлла омра деш хилларг Юсуп ву ткъа? وما بقي عندهم شك, шеко а ца йисира церан, أن الذي يكلمهم هو يوسف بن يعقوب, и шайга къамел деш верг Якъубан кӀант Юсуф хилар хьокъехь. قالوا, тӀаккха элира вежарша: أئنك لأنت يوسف؟ Хьо ву Юсуф? قال, жоп делира цо: أنا يوسف, со Юсуф ву, وهذا أخي, хӀара сан ваша ву. قد من الله علينا, АллахӀа дика дина-кх тхуна. إنه من يتق ويصبر, нагахь цхьаъ АллахӀах кхерахь, собаре а хилахь, فإن الله لا يضيع أجر المحسنين, АллахӀа дика дечеран ял йойтур йолуш вац-кх. قالوا, тӀаккха элира вежарша: تالله, АллахӀах дуй ма бу шаьш, لقد آثرك الله علينا, хьо къастийна хилла-кх АллахӀа тхол гӀолехь а вина, хазачу гӀиллакхашца, хьайн дикачу белхашца, хьайн дикачу гӀуллакхаца, хьайн оьздангаллица, хьайн гӀиллакхашца. Хьо къастийна хилла-кх АллахӀа тхол вазвина. قالوا, цара элира: تالله, АллахӀах дуй ма бу шаьш, لقد آثرك الله علينا, АллахӀа вазвина хилла-кх хьо тхол. وإن كنا لخاطئين, ткъа тхо а къинош летийнарш а хили-кх, нийса доцург лелийнарш а хили-кх. وما لامهم يوسف على فعلتهم, ткъа Юсуф бехкаш ца дехира цаьргара цара динчунна. بل قال, муххал а Юсуфа элира цаьрга: لا تثريب عليكم اليوم, тӀехтохамаш бийр бац ас шуна тахана, тӀехбеттамаш бийр бац ас шуна тахана. يغفر الله لكم, АллахӀа гечдойла шуна. وهو أرحم الراحمين, къинхетамечех тӀех къинхетамениг ву-кх иза. 23-гӀа дакъа. يوسف يرسل إلى يعقوب. Юсуп цхьаъ вохуьйту Якъуб волчу. واشتاق يوسف, Юсуф чӀогӀа шовкъе ву, чӀогӀа сатесна ву, إلى لقاء أبيه يعقوب, шен деца Якъубаца цхьаьнакхета. وكيف لا يشتاق إليه, ткъа и муха хир вацара цуьнга сатуьйсуш, وقد طال الفراق, къаьстина хан дукха еха яхъелла а хилча. ولماذا يصبر الآن, ткъа хӀинца хӀун деш ву и садетташ, وقد ظهر السر, ерриге къайле гучуяьлла а хилча. وكيف يطيب له الشراب والطعام, ткъа Юсуф муха Ӏийр вара юучух, молчух там хуьлуш? وأبوه لا يطيب له شراب ولا طعام ولا منام, цунна да хилча Ӏаш, я юучух, я молчух, я набарах там ца хуьлуш. قد انكشف السر, гучуяьлла-кх къайле. وقد ظهر السر, Ӏораяьлла-кх къайле. وقد أراد الله أن تقر عين يعقوب, АллахӀана лиъна-кх, АллахӀана лиъна йолу хан тӀекхечи-кх Якъубан самукъадала. وقد أراد الله أن تقر عين يعقوب, АллахӀана Якъубан самукъадала луъу хан тӀекхечи-кх. وكان يعقوب قد عمي, Якъубан бӀаьрса дайна хилла, من كثرة البكاء, Юсупан дукха велхарна а, والحزن, Юсупан дукха гӀайгӀане хиларна а. فقال يوسف, тӀаккха элира Юсуфа: اذهبوا بقميصي هذا, хӀара сан коч эце дӀа а гӀой, فألقوه على وجه أبي, сан ден юьхь тӀе тасайша иза, يأت بصيرا, тӀаккха цуьнан бӀаьрса схьадогӀур ду шуна, وأتوني بأهلكم أجمعين, цул тӀаьхьа шайн берриг доьзалш а балош схьадуьйла со волчу. 24-гӀа дакъа. يعقوب عند يوسف. Якъуб схьакхочу Юсуп волчу. Якъуб Юсуп волчехь ву. ولما سار الرجال, и боьлхуш болу стегарий дӀабаханчу хенахь, بقميص يوسف, Юсупан коч эцна, إلى كنعان, КанӀан олучу, أحس يعقوب رائحة يوسف, Якъубана Юсупан хьожа хааелира. وقال, Якъуба элира: إني لأجد ريح يوسف, баккъала а, Юсупан хьожа ма хаало суна, Юсупан хьожа ма еттало суна. قالوا, юха цара элира: تالله, АллахӀах дуй ма бу шаьш, إنك لفي ضلالك القديم, хьайн ширачу тилар чохь ма ву хьо хӀинца а. Вуьшта, хӀинца а и везар хьайн даг чуьра дӀадолуш ма вац хьо. И везар хӀорда чохь ву-кх хьо хӀинца а. ولكن كان يعقوب صادقا, амма Якъуб нийса хиллера. فلما جاء البشير, и кхаъ бохьуш вогӀуш верг схьакхаьччу хенахь, ألقاه على وجهه, цо Юсупа яийтина коч Якъубан юьхь тӀе тесча, فارتد بصيرا, бӀаьрса схьадеара цуьнан. قال, тӀаккха элира Якъуба: ألم أقل لكم, ас ца дийцира шуна, ас ца бехира шуьга, إني أعلم من الله ما لا تعلمون, шена АллахӀера шуна ца хуург хаьа. قالوا, цара элира тӀаккха: يا أبانا, хӀай тхан да, استغفر لنا ذنوبنا, тхан къиношна гечдар дехахь тхуна, إنا كنا خاطئين, къинош динчарех хили-кх тхо. قال, Якъуба элира: سوف أستغفر لكم ربي, сайн Делера доьхур ду ас шуна гечдар. إنه هو الغفور الرحيم, хӀунда аьлча гечдийриг а, къинхетам бийриг а ву иза. ولما وصل يعقوب إلى مصر, ткъа Якъуб Мисре дӀакхаьччу хенахь, استقبله يوسف, Юсуфо тӀеийцира и. ولا تسأل عن فرحهما وسرورهما, дийца а хуур дац цаьршинна хилла долу хазахетар а, цаьршинна даьлла долуш долу самукъа а. وكان يوما مشهودا في مصر, Мисрахь чӀогӀа ладаме де дара иза. وكان يوما مباركا, чӀогӀа беркате де дара и. ورفع يوسف أبويه على العرش, Юсуфа шен да-нана паччахьийн гӀант тӀе охьахаийра. ووقعوا كلهم سجدا ليوسف, цигахь уьш берриг Юсупана сужуде бахара. وقال يوسف, тӀаккха элира Юсуфа: هذا تأويل رؤياي من قبل, хӀара суна хьалха гинчу гӀенан тидар ду-кх, аьлла. قد جعلها ربي حقا, сан Дала бакъдерг дина дӀахӀоттийна. Сан Дала бакъдерг дина дӀахӀоттийна суна гина хилла долчу гӀенан тидар ду-кх хӀара. Цо ма-аллара: إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. ГӀенах 11 седий, малххий, буттий ги-кх суна. رأيتهم لي ساجدين, цара сайн сужуд деш ги-кх суна. وحمد يوسف الله حمدا طيبا كثيرا. Юсуфа дуккха а дика хастам би АллахӀан. وشكر يوسف على ذلك شكرا عظيما, оцу леллачунна доккха шукар ди Юсуфа АллахӀан. وبقي يعقوب وآل يعقوب في مصر. Якъуб а, Якъубан доьзал а, Якъубан тӀаьхье а Мисрахь Ӏийра زمنا طويلا, еха зама. ومات يعقوب وزوجه في مصر. Якъубан а, цуьнан зудчунний а Мисрахь Ӏожалла хилира. 25-гӀа дакъа. ولم يشغل يوسف هذا الملك العظيم. Делахь а, оцу доккхачу паччахьалло Юсуф юккъера ца ваккхара, хера ца ваккхара, дӀа ца хьийзавора عن الله, АллахӀах. ولم يغيره, оцу паччахьалло хийца а ца вира иза. ولم يشغل يوسف هذا الملك العظيم, оцу доккхачу паччахьалло дӀа ца хьийзийра Юсуф, хера ца ваьккхира Юсуф عن الله, АллахӀах. ولم يغيره, хийца а ца вира цо иза. وكان يوسف يذكر الله, Юсуф даима а АллахӀ хьехош хуьлура, ويعبده, цунна Ӏибадат деш хуьлура, ويخافه, АллахӀах кхоьруш хуьлура. وكان يوسف يحكم بحكم الله, Юсуф лаьтта тӀехь Делан хьукманаш деш вара, وينفذ أوامر الله, АллахӀа шега дина омранаш кхочушдеш вара. وكان يوسف لا يرى الملك كثيرا, ткъа Юсуф и паччахьалла дукха хӀума хеташ вацара, ولا يعده شيئا كبيرا, и паччахьалла доккха хӀума лоруш вацара и. وكان يوسف لا يحب أن يموت موت ملك, Юсуф вацара паччахь санна вала лууш, أو أن يحشر مع الملوك, я паччахьашца ша махьшар майдане вало лууш вацара и. بل كان يحب أن يموت موت عبد, лай санна шен валар хуьлийла лууш вара иза, ويحشر مع الصالحين, дикачу нахаца ша махьшар майдане дӀагулвойла, валавойла лууш вара и. بل كان يحب أن يموت موت عبد, лай ма-валлара валар дезаш вара иза, ويحشر مع الصالحين, дикачу нахаца махьшар майданахь ша дӀагулвар дукха дезаш вара иза. وكان دعاء يوسف, Юсуфа деш хилла долу дуӀа дара хӀокху кепара: رب, сан Дела, قد آتيتني من الملك, паччахьалла а делла ахь суна, وعلمتني من تأويل الأحاديث, гӀенаш тидар Ӏамийна ахь суна, فاطر السماوات والأرض, стигалш, латта а кхоьллинарг. أنت وليي في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь а, эхартахь а хьо ву-кх сан Ӏуьналхо. توفني مسلما, бусалба а волуш валалло ахь суна, وألحقني بالصالحين, дикачу нахах дӀа а тоха ахь со. وتوفاه الله, ткъа АллахӀа дӀакхалхарделира цунна مسلما, бусалба а волуш, وألحقه بآبائه, дикачу нахах болу шен дайшах дӀа а туьйхира иза, إبراهيم, ИбрахӀимах а, وإسحاق, Исхьакъах а, ويعقوب, Якъубах а. صلى الله عليهم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. АллахӀера салават хуьлийла царна массарна, иштта вай пайхамарна Мухьаммадна а хуьлийла АллахӀера салават а, салам. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.